Криптовалютах долуш долу хьал вай хьалха а хьехадира иза. Криптовалюта масийтта шо хьалха цхьацца Ӏеламнаха, мунаджиду, кхечара цхьацца бахьсанаш йинера цу хьокъехь. ТӀаккха цхьа ца кхеташ бара уьш, хӀун ю тӀаьхьа ца кхуьуш, цунна суть тӀаьхьа ца кхуьуш, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха иза ахча дуй, даций, нахана юкъахь гӀараяьлла юй, яций, уьш тӀаьхьа ца кхуьуш хӀума дара цигахь. Тахана иза уже официально долу дуьнен чохь актив ю аьлла. Адамо, дуьнено къобал йина сецца лаьтташ ю. ТӀаккха иза цхьайолу пачхьалкхаш, дукхахйолу пачхьалкхашна езаш яц, хӀунда аьлча бесподконтрольно йолу дела иза. Ткъа бусалба нахана чӀогӀа маслахьатехь ю иза, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала цхьацца бахьана юкъе доккху, иштта неӀарш хьайоьллу бусалба нахана. Тахана банкаша и неӀарш дӀакъевлча, банкехула ахь тахана 1000 рублей дахьийтина аьлла, хьуна пхи шо хан тоха мегаш хилча, тахана АллахӀ Дала цунна меттана хьуна йоккха неӀ хьайоьллу, ахь эзарш, миллион доллар ахь дахьийтахь, цхьана секундехь дӀакхочу иза, цхьа сом ца доккху хьоьгара цо цхьа доллар бен. ТӀаккха иза цхьанна меттехьа гуш доцуша, Делан къинхетамца, цунах цхьанне зе-зулам ма долуш а доцуш, тахана Дала хьайиллина неӀ ю-кх иза. Тахана бусалба наха соьга хаьттича, изза бен лелада, лелае тахана кхин аьттонаш бац бусалба наха боху вай, цхьа Делан некъа тӀе цхьа къахьега лууш, цхьа сагатдеш, бусалба наха сагатдеш, шайн хьолан сагатдеш болу бусалба наха билггала, тахана АллахӀ Дала дика неӀ ю иза вайна хьайилла.